Iu-Mienh Online YouTube Channel a'hneiv dorh deix fangx bun meih mbuo mangc. Se gorngv meih mbuo oix yie mbuo nyei faaux mbong zaic bun norm like, tengx zoux jienv subscribe aengx zatv nzunc wuov norm link oc. Laengz zingh. Ih hnoi wuov nzunc yie mbuo dorh mienh muoz taux norm njang daaih naaic, ih hnoi aengx dorh jienv mienh muoz taux norm njang daaih nor, yie mbuo aengx dorh jienv mienh muoz aengx faaux wuov jiex norm horngz wuov oc. Faaux jiex horngz, deix dangh hitv deix hmuangx deix ciex njiec lorqc. Naaiv norm njang naaiv mv baac gengh se hlo haic nyei. Wuom ndortv nzueic daaih oc. Ndortv njiec daaih norm njang naaiv. Aeqv, mv nzunc gan jienv bung njang hlen mingh. Mv nzunc yie zorqv zoom cuotv mingh naaiv, naaiv gux. Ndortv yaauc nyei. Jiex mbaengx haic yaauc nyei. Ga'ndiev njang nziouc maeng nyei. Maaih jiu hungh nyei oc. Yie mbuo aengx mingh wuov jiex norm njang, mv baac daaih gan jienv norm njang hlen mingh, juix ga'daic lorqc. Naaiv norm njang jiex yie mbuo youz ndiev njang-dueiv wuov aamx faaux. Buatc jiex wuov liuz, ih zanc yie mbuo gan jienv naaiv njang hlen, daaih taux naaiv njang gorn aqv. Mbuo zuqc mingh jiex norm zorng mbienv jiouv hnangv mingh. Ih zanc yie mbuo zuqc mingh faaux jiex naaic wuom-ndortv nyei gorn, norm zorng naaic, nqa'haav nqaang maaih diqv dien, maaih norm aengx gauh hlo deix norm citv citv wuov. Yie mbuo zuqc mbienv wuov maaih bung mingh oc. Baac yie mbuo hnamv daaih mv zuqc mingh ndaaih haaix lauh taux. Naaiv mv baac maaih mienh maaih janx camv nyei daaih. Naaiv wuom-ndortv liuz hnangv nor liuz, ga'ndiev njang hnangv nor. Janx maaih deix bueix wuov jiex mv baac ninh mbuo njiec, mv baac ninh mbuo ndorm faaux nziouv mv baac yie mbuo mv hitv cingx daaih faaux. Taux deix ndau aengx bieqc lomc mi'aqv oc. Naaiv mangc jienv wuov jiex naaic janx faaux naaic, gauh jiex mingh. Muoz nyei naaiv zuqc yangh jiex mingh, yangh jiex daaih, yangh jiex mingh, yangh jiex daaih nyei nor, faaux jiex mi'aqv. Aeqv, zuqc mingh mbiaauc maengx wuov bung haaix dangh. Ninh mbuo henv nyei wuov deix naaic ninh mbuo mingh ndaangc deix. Yie mbuo mv henv wuov deix taux naaiv aqv. Oix zuqc laanh ga'naaiv aqv. Nyanc biouv-nqaai. Faaux mbong nyanc nyei ga'naaiv hnangv nor, naaiv da'faanh mbuo kouv oix zuqc nyanc hnangv nor naaiv. Nyanc biouv-nqaai. Dauh ong normh hoz, mangc jienv daaih ninh yaac naaiv faaux oc. Naaiv nor bun mienh lunx mienh tiux nyei jauv mv baac ninh mv hiuv duqv ziex zingx jauv naaiv, yangh mv bung faaux. Oix mingh buatc wuov jiex kang njang mv baac nyorng deix jauv naaic zengv kouv deix nyei lorqc. Da'haiz mingh buatc duqv. Yietc nzunc faaux hlang diqv dien oc. Faaux gau lamh deix taux wuov jiex wuom-ndortv nyei gorn wuov. Lamh deix ti mbaengc, lamh deix ti mbaengc wuom-ndortv wuov. Manc-manc ziouc jiex faaux mv baac yietc nzunc duqv diqv dien. A'ndorm yie mbuo youh ndiev njang-gorn wuov, maaih norm biauv nor mbuov diqv dien nyei naaic. Njang-gorn naaic gan jienv deix mbong daaih, daaih gau taux naaiv. Daaih jiex ziex norm mbong ziex norm horngz nyei. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Vas-y, fais-le. Ah oui. Ah, y a pas beaucoup de gens qui marchent, qui marchent. Ah oui, bah ça, on l'a connu aussi, là. C'est ça. Ouais. Bien, ouais, ouais. Je sais pas, j'y suis jamais allée. Mon truc, c'est qu'on fait un dernier effort. Allez, on essaie super dur, Jo. On arrive vite. Et puis après, on pourra déjeuner. On redescendra. Hein ? On redescend, ça va beaucoup plus vite. Ouais, oui, c'est fatigant. C'est pas fatigant. Beaucoup moins. Yie mbuo faaux gau taux wuom-ndortv nyei gorn wuov fih mbaengc aqv oc. Cingx yie mbuo ndiev mangc faaux daaih wuov wuom-ndortv yiem naaiv wuov, yie mbuo faaux taux naaiv daaih. Mv baac dangh mingh taux jiex mangc gaax maaih haaix nyungc. Ziex dauh yaac hungx jienv jiex norm nquaqv mingh wuov. Mbuo buatc gu'nguaaic lungh njiec daaih norm nquaqv baeqc nyei naaic. Faaux kang, faaux kang nquaqv yaac mv taux. Jang yie gorngv faaux taux ndorm norm nquaqv nor wuov taux nor mv baac faaux taux naaiv. Gaengh taux, aengx maaih qiex maengx norm nquaqv wuov. Ziux wuov nor, daaih taux qiex maengx norm nquaqv nor, njiec wuov bung corc mv nangc go aqv. Jang yie ndiev maengx mangc, faaux taux ih zanc norm dorngx norm nquaqv, ga'laaic doqc naaiv taux nor, zungv faaux taux norm dorngx, aengx buatc wuov jiex aengx maaih norm nquaqv. Faaux duqv buo norm nquaqv hnangv nor oc, mv baac gaengh taux. Daaih gorngv kuonx nyei oc. Gorngv waac mv baac mbuo corc muangx duqv hiuv nyei. Hei hei deix. Ga'naaiv mbuo ganh nqa'haav laai hnangv nor. Wuov ndiev mangc gaax, janx aengx faaux jienv nyei. Lamh deix mbiaangx mbong haic lorqc. Maiv i qiex buo qiex mv bei. Ga'sie yie ndiev daaih mbuo duqv daaih mbu'ziex norm mbong, jiex mbu'ziex norm mbong jai mv bei, daaih taux naaiv. Bangc gaengh taux. Aav lamh deix taux oc. Mv norm naaiv za'gengh zien-zien dongh wuov jomc maux wuov norm. Mv zeiz nor, bun yie mbuo ba'laqc faaux camv norm dorngx hnangv nor cuotv mingh mv baac mv zeiz, mv nzunc nor zuqc zien-zien aqv. Faaux gorx gengh gaux loh. Ih hnoi nyei nor gengh mau nyei oc. A'hnoi yaac faaux yietc hnoi liuz, daaih mv nqaeqv ih hnoi aengx faaux ndongc naaiv nor daaih haiz zengv kouv nyei, qaqv aav lamh deix nzengc aqv. Taux, taux yie mbuo gorngv zuqc faaux wuov norm dorngx wuov, se faaux duqv hei nyei, hei hei nyei taux naaiv daaih. Se zoux yaac maaih deix dien, yaac jauv. Naaiv faaux duqv taux norm dorngx daaih, ziux duqv deix naaiv mv jiex mbong nyei fangx bun mienh muoz mangc. Mv baac mv hungh hec faaux oc. Faaux kouv gau. Faaux daaih taux naaiv, naaiv yietc norm horngz hnangv. Ndau wuov, ndau maaih norm njang, qiex maengx mv bung aengx maaih norm. Yie mbuo mv njiec wuov ndiev aqv, mv njiec aqv, wuov ndiev janx camv nyei wuov. Janx jiex mingh jiex daaih ndau ga'ndiev camv nyei. Mv norm biauv yaac ndau wuov, hnangv mbuo faaux taux naaiv daaih mbuo oix bueix naaiv nor, ndau mbuo yaac maaih dorngx bun mbuo bueix nyei. Mv zeiz mienh ganh daaih oc. Mv zeiz mienh ganh butv ndin. Janx yaac camv gau, janx yaac butv ndin nzengc mi'aqv lorqc. Faaux mv jiex daaih, youc maaih nyutc nyei, youc laangh gau. Naaiv daaih mv maaih dorngx ndau wuov haih cuotv ndiangx aqv. Yie mbuo faaux taux jiex njang daaih, buatc liuz njang aqv oc. Mv hitv yie mbuo nzuonx maengx aqv. Mienh yaac nzuonx, janx yaac nzuonx. Yaac maaih daaih nyei, yaac maaih nzuonx nyei. Mv baac yie mbuo nor, oix zuqc nzuonx aqv naaiv. Mv baac nzuonx go haic nyei. Ndiev deix ndoqv opv naaic mbuo duqv mingh mbu'ziex norm zorng, mbu'ziex norm horngz, mv baac se daaih taux ndiev lutv wuov. Nor yie mbuo ih ndorm faaux mv baac se faaux 5 mong orqc. Mv hitv njiec nor ziouc zuqc aengx maaih 3 mong beiv se daaih njiec duqv taux ndiev lutv. Ih zanc yie mbuo 2 mong yie mbuo njiec dieh aanx wuov. Janx mv baac nzuonx camv haic oc. Janx fungx faatv nyei nzuonx loh. Maaih deix hitv kuonx caux se bueix guv ndau nyei. Mv baac nzengc nzuonx nyei camv aqv naaiv. Yietv bieqc da'nyeic aanx nor, yiem mbong nyei dorngx naaic, bieqc da'nyeic aanx nor zuqc njiec, mv njiec hitv deix lungh jieqv borngz mba'ong fai hnangv haaix nor ninh อันตราย nyei. Njiec loh, hitv loh, mbuo yietc zungv njiec loh. Guanh guanh nyei. Mbuo mangc gaax ndiev ndoqv wuov, janx camv camv aqv. Ziex dauh kungx jiu ndiev ndoqv njiec. Janx guanh guanh nyei njiec gaax. Kungx jiu ndiev ndoqv njiec. Yie mbuo mv baac taux ndau lorqc. Maaih deix faaux, maaih deix njiec. Kungx jiu ndiev ndoqv njiec. On dessert.